otcov na synov. Lebo amare dada kerenas namišto. Amare daja, amare dada pačanas le vescenge, hoci o Del oda zakazinlas. A džanas a rodenas, a džanas svetos pal o vesci, ča kaj lenge vareso te phenel, a on oleske pačanas. Ale oda na sas o Del, oda na sas le Devleskero služobnikos, oda sas le bengeskero služobnikos, lebo o beng diš džanel, so hin anglal. A on, o divina, ande pre amende. Vaš oda amen calo dživipen našti avahas andre hojnos, amen calo dživipen pokhaľovahas, a našti pe avahas pro than. Našti pes dochudahas pro than sar normalno manuš, a dahas peske otazka: Devla, soske me dživav kavke čores, soske mange na žehnines kavke sar avreske, avre sine motoris, man nane, avre sine kher, man nane, aver hal mas, a me hav marikli, soske, soske? Lebo kerenas oda amare daja, amare dada, phenel oda: A budem trestať nepravosť vašich otcov. Amare daja, dada oda kerenas. Soske paš amende nigda pe zlove na upačolas but berša, nigda amen na dživahas, či oda na kamelas o Del? Na, o Del kamelas, kaj amen te dživas, však o Del amen stvorinďa, tini amen dživipen, a dokonca phenel o Del: Me tu stvorinďom pre miro obrazis, ale o Del the trestinel, avke sar kamel the trestinel. A sa oda zavininde amare daja, bo rodkerenas le vescen, rodkerenas avri manušen, a lenge pačanas. A vaš oda pre amende avľa e kliatba, avľa pre amende e kliatba le Devleskeri. Kliatba, džanes so oda hin kliatba? Olestar tut avri na mentineja. Megaš tire čhavengere čhave. Pal lende ačhel e kliatba, lebo phenel až do tretieho a štvrtého pokolenia. Me te adačhine sar kresťanos kerava vareso, so pes le Devleske na pačinel, možno na me oda doperava, na pre ma oda perla, ale perla pre mire čhavengere čhave. A lengere čhave perna. A ajsi kliatba kaj pes olestar na mentinena avri. Hej, kada nane pheras, kada nane pheras, kada hin o čačuno Del savo vakerel adačhive, a možno ke pheneja oda nane čačo, kames sojtke te pregenav ada? 5. Mojžišova, 18. kapitola. 18. kapitola, 9. a 14. verš. Dikh, kada so tuke akana vakeravas, oda na me vakerďom mandar korkorestar. Oda kade hin irimen ande Biblija, a kada džanenas the o katolika, kada džanenas the o Rašaja. Na me akana, amen, mek oda čhivlar oda džanenas. Ale na kerenas oda so kamelas o Del, ale furt kerenas oda so na majinen te keren. A šun so phenel o Del: Keď vojdeš do krajiny, ktorú ti dáva Hospodin tvoj Boh, neuč sa konať podľa ohavnosti tamojších národov, nech sa nenájde u teba taký, čo by syna alebo dcéru prevádzal ohňom, ani veštec, ani vykladač znamení, ani hádač, ani čarodejník, ani zaklinač, ani vyvolávač duchov, ani jasnovidec, ani kto by sa vypytoval na mŕtvych. Lebo je Hospodinovi ohavný každý, kto robí tieto veci. 5. Mojžišova, 18. kapitola, 9. a 14. verš. Takže o Del zakazinel amenge, kaj amen te na rodas avri le vescen, le čarodejniken, ola o jasnovidci, ale amare daja, dada oda kernas, a vaš oda pes le Devleske kada na pačilas, vaš oda oda perlas pre amende. Vaš oda amen amenge dživahas sar dživahas. Vaš oda amen dživahas namište. Ale adačhive o Del amenge sikaďa, soske amen avke dživahas. Šun mište, soske amen avke dživahas. Soske? Lebo oda sas e kliatva le Devleskeri pre amende. Šun. 28. kapitola, 5. Mojžišova, 15. verš. Ale ak nebudeš poslúchať hlas Hospodina, svojho Boha, a nebudeš zachovávať všetky jeho príkazy a jeho ustanovenia, ktoré ti dnes dávam, naplnia sa na tebe všetky tieto kliatby a budú ťa stíhať. Šun mište, oda o Del phenel, sar na šuneha o hangos le Devleskero, a na kereha e voľa, a na šuneha, na kereha o prikazaňja le Devleskere. Pre tu ačhela o kliatba, phenel, a budú ťa stíhať. Soske? Lebo na šunes le Devles. Šun. 28. kapitola, 44. verš. Ale on ti bude požičiavať, ale ty mu nebudeš požičiavať. Šun, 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 so phenel ola. Ale on ti bude požičiavať a ty mu nebudeš požičiavať. Džanes soske amen adačhe predtým dživahas pro interesa? Džanes soske amen dživahas ča olestar, ko amen kodela? Lebo sas pre amende kliatba. A on ti bude požičiavať. Amen ča olestar dživahas, so amenge požičinenas. Požičinenas love menge interesenca. A sa avke dživahas, sar dživahas bijaloda, lebo pre amende ačhelas e kliatba. A but berša kada sas, 100, 200 roki, na džanav keci. Mek ačhal amare papuva so sle predtým, možno mek lengere dada, dživnas pro kečenja, pro interesa, phenel oda ola. E kliatba hi pre oda. Ko phenel, a budu ti požičiavať, a ty mu nebudeš požičiavať. Amen avke dživahas, o Roma, amen požičikerahas love pro interesa, avke dživahas. A vaš oda našči amen pes dochudahas pro than. But berša, ale adačhive o Del amenge phundraďa o jakha, amen adačhive džanas so te keren. A o Del na kamel kaj tu te ačhel pre tu e kliatba. Kaj tu te aves nenavidime angla leskere jakha. Lebo o Del tu zachraňinďa odarik. A šun mek so. 48. verš. A budeš o hlade a o smede a v nahote a nedostatku všetkého slúžiť. Amen avke dživahas. Amen na sas nič. Amen našči pes ašaras, sar amen predtým dživahas. Amen samas andre Bog. Andre savoreste samas. Amen na džanahas so da hin. Amen ča furt cerpinahas. A furt samas andre Bog, andre savoreste, andre mel, mek ačhal amare čhave. Lebo e kliatba sas pre amende. Pre amari rodina sas e kliatba. Lebo kernas oda amare daja, amare dada namište. A možno lengere daja, dada. A oda peľa až pre amende, a do treťe, štvrté pokolenie. Amen oda sa preligenďam, kada sa vaš lenge. Avke sar o manuš, Eva, o Adam zhrešinďa, a amen vaš oda mušinas te prikinen. Avke o Del ajso hino, o Del hino ajso. O Del savo lačho, ajso therosno. A šun mište akana. 52. verš. A pre kada lav imar aňi Nasteste.